Que chantait le blues de Misery Johnson? Lincoln est mort. Je vois que la mort chante dans ma main qui travaille, entre les rails du chemin de fer. La démence sillonne dans les nébuleuses de veines jugulaires, du sang toujours plus profond qui tombe de la montagne. Oh mon amour perdu, Misery Johnson. Je suis déjà mort quand je m'assois à la table des blancs. Tu n'entends pas mes paroles parce que le sanglot des miens est inaudible. Dans le coton qui obstrue ma bouche, tu dis que je suis libérée mais je ne vois rien. Dans le miroir du matin figé, un oiseau meurt sur l'épaule de Misery Johnson. Dans la pénombre du métal, le harpon du soleil remonte mon épine dorsale. Et mon sexe tombe moribond avec l'élégance d'une croix de bois quand je rêve de pénétrer une serrure d'or, celle de Misery Johnson. Courbé sur les rails comme un somnambule de la pluie, je regarde les Indiens morts dévorés par les grands arbres au cœur amer. Au milieu de l'air incendié, la plus grande entreprise de courage et de cruauté, j'imagine qu'il me serait possible de ployer les épaules jusqu'à ce que les larmes tombent dans ma bouche. Ces voies de chemin de fer qui entrent dans la combustion des mondes vierges et des villes ramassées dans leur nouvelle chair, tous ces morts vont peser. Je suis celui qui attend le Cheyenne ocellé, l'architecte des fous qui massacre l'étoile. J'ai dans les yeux les muscles du boa et mes artères s'ouvrent pour le monde qui tourne. Union Pacific, Central Pacific. Tes Irlandais, tes Mormons, tes esclaves affranchis, Washington DC. Lincoln est mort, de la Sierra Nevada jusqu'à Wasatch. Des hommes aux allures de père créent d'autres saints au corps du Wyoming. Seul le sang peut forcer le secret du lait. Oh mon amour perdu, oh Misery Johnson, nous ne mourrons jamais car le métal nous tue. Il me cloue, il me creuse, il me couvre d'une sueur pesante et froide avec d'immenses mains terrifiées. Et des chevaux d'étoiles et de désastres. Et je revois dormant sur les rails avec son visage d'enfant, Misery Johnson. Demain, je serai l'arbre où on l'a pendu dans le cœur du matin.